Aki na Weststraat, por bisa e parti west di Oranjestraat, ora bo ta na kinan na Madiki, mester tuma nota di un situacion, mester bisa, masha ahigienico, un situacion di alarmante cu nos ta kere cu autoridadnan mester por ta na altura di esaki. Pasobra nos ta drenta den e cas aki y nos tuma nota cu e cas aki a para bira un cholhouse, pio cu un cholhouse, cu e drogadictonan ambulante a krak e cas aki drenta den. Nos a papia di krak, mi no sa ke ta tin bentana ainda ora cu nan a drenta di dje, pero por mira tambe cu ora nos a drenta anteriormente aki den, Ku testa tin drogadikto ku ta drumi den e kas aki. E kas aki aparentemente ta di un persona chino, asiátiko, manera nos a informá den e buurtonderzoek ku nos a hasi, i e persona aki pa basta tempu a bai laga e kas aki den un situashon mester bisa masha malu mes. I asina aki e drogadiktonan ambulante a poderá dje kas aki. E kantidat di sushinan ku tin akinan nos mester paga tinu pasobra esaki por tin asbèst tambe den dje, ta desporporshonal. E kas aki mester bisa ta konsistí, manera nos por mira aki, di vários parti. Aparentemente anteriormente tabatin e kas marior, e kas grandi padilanti i a traha algun apartamento òf flat di bibienda di palu tambe. Un situashon masha masha ahigiéniko i por mira tèsta si bo kana kinan ku tèsta por ta tabatin momentunan ku nan a sende kandela akinan i si bo mira paden akinan ta un situashon alarmante. Nos a buska manera pa haña sa ta ken ta e doño i nos a puntra si buurtonderzoek solamente nan por a bisa ta un persona asiátiko. Nos no sa ku ta trata di un tereno kinani ku ta tereno propio òf ta erfpacht ku gobièrnu lo por intervení. Pero sigur ta ku nos lo atkerí na e òf bati na porta di esnan korespondiente di gobernashon pa por wak kon por atendé ku e asuntu aki. Esaki no por tuma lugá na eskasos meter di un skol, Xavier University akinani, ku bista riba barkunan ku ta mará den haf akinan, bo ta haña bo ku un situashon asin'aki.